Añára beggúne zani de Bangladecór refugee tin ba oinno oinno refugee ókkol leng atur zará niki asé, hás gorí zin leng, atur, buk ar náfang ar bicí biyaram lói duk fadde manúic ókkol asé, taráre lozar goi oinno ekkán decór mazé resettlement gorí féler. Zeilla niki America, Canada, Norway, Sweden, New Zealand, Australia, endilla endilla dec ókkolor mazé manúic ókkolore lozar de asé, zin leng atur. Onorár monor mazé sual ókkol táit fare de, manúic inore kiyólla lozar, etarare lozar de moksud tán ki, ar etarare dec inor mazé lozai lozai endilla facility ókkol dibo de. Etaralla ki hono medicalor opportunity asé né, etarare endilla facility an dibo né? Ére lozai manúic inore ki biyaram lozar di fare, tara cúndor gorí dabai tabai goríbo né, leng atur lozar di fare, hondilla gorí rakíbo tara? Tarar moksud tán ki? Enar babote aziya video mazé fursat bafe onorare zanai dibolla cesta goijjum. Hísabe onorare hañse request tákibo de fursat foijjonto video saiba. Ar ói tarare hámaka zanam ham gorí ore video share gorí diba, zará niki already endilla dam mazé asé, etarare kiyólla lozar de, beca beci manúic ókkole añárar sual gorí diya asé. Hísabe taralla buli video beca beci dorhar. Añára hotá cúru goijjum de óile serious medical edde ar physical disabilities zin niki asé manúic in lói. Manúic zarattún beca beci medicalor dorhar ar zará niki leng atur, gar hák bafe manúic inne cúndor lorafara gorí no fare, endilla manúicore tara resettle gore. Asé de óile mental disabilities, manúic gín, ze manúic gín mental fola fola mikká asé, e manúic inore yó resettlement gore. Ar óilde ondilla biyaram, ze biyaram manore camp or mazé treatment gora no zar, ze biyaram manore e refugee camp or mazé gora no zar, ar Bangladecor refugee ba oinno oinno refugee camp or mazé gora no zar de endilla biyaramore tara manúic ére lozai ore treatment goríbolla buli ore manúic inore resettlement gore. Ar o manúic gua zibattún protection risk asé, manúic gore loza, zarattún harassment, violence, ar ibar disability de yíanolla buli ore, leng atur de yíanolla buli ore manúic ibare foraka foriki gore de deker, manúic gunore yó bidecor mazé lozabolla buli ore facility yián der. Ar ekkán asé de óile need long term care and safety. Ze manúic guattún lamba cómoi foijjonto ibare care gora forer, zotton gora forer, ar lamba cómoi foijjonto manúic ibare safety bafe raká forer, endilla manúicore yó resettlement gore de asé. Toh hoiyé de manúic inore tara resettlement gore de haron óilde, e manúic inore camp or mazé advance medical care gorí no fare de, tai tara zeddúr medicalor dorhar eddúr di no fare de yíanolla buli resettlement gore. Ar zin leng atur asé manúic inore loi ére lozar goi de haron óilde manúic inore de family ttu zeddúr support fa forer eddúr no far, e hísabe tarare resettlement gore. Ar de third country gánor mazé, de oinno dec gánor mazé resettlement gore, e dec yíanor mazé tarare bála bafe social edde ar educational support ar advance medical care goríbolla buli ore manúic inore lozar. Kintu ekkán hotá monot rakíbar asé de, UNHCR ttún fottí gua disability re resettlement no gore, kintu o manúic gore resettlement gore, ze manúic gua endilla hostor mazé deker, e manúic gore resettlement gore de dehá zar. Toh ek lombor mazé sual aiyé de añárattún, e resettlement in hone gore de? Zara leng atur ar endilla zarattún beci strong medical zoruri, e manúic inore fottome tara uggwá identification goríbo. Identification goríbo de ek lombor mazé óile UNHCR, UNHCR bade NGO ókkolore lagai dibo, NGO ókkolore hoibo, NGO ókkolore diya dara ni dilla niki IOM asé, HI asé, aró endilla MSF asé, endilla endilla dhoóñr dhoóñr NGO ókkole onore ki goríbo? Zara leng atur asé, tarare identification goríbo, yáni zachai goríbo. Aró sáte community leaders zin niki asé inedde, ar zin niki camp in charge siyasi asé, siyasittún onore identification goríbo. Etara report dibo de, manúic ziba niki disability asé, leng atur asé, ibattún beci strong, uggwá mane medical dorhar, manúic ibar beci support dorhar, manúic ibattún medical care dorhar, long term safety dorhar, endilla ekkán report dibo, tarfor onor hamman process ot lagai dibo. Añárattún beci video lamba ódar goi hísabe, ar uggwá zin hon kisimor leng atur ókkol lozar de, ebbere dóijja dóijja hon kisimor leng atur ókkol camp ottú lozar de, yíanore video ar uggwá mazé zanai diyum, e video mazé onora zaiyóre hosto gorí zaiyóre saiba, already time lamba ódar goi de hísabe añára video dui part gorí félai. Assalamu alaikum wa rahmatullah, agami video mazé dehá óibo.